Bonjour, je suis Édouard Elie, analyste crédit chez Elisphère. Dans ce regard d'expert, nous allons aborder l'utilisation des signaux faibles dans le credit management. Donc, l'enjeu du credit management, c'est d'anticiper l'incapacité de payer d'un client qui peut avoir des graves conséquences financières pour le fournisseur. Donc, traditionnellement, on utilise des signaux bien identifiés, notamment à partir des comptes sociaux de l'entreprise. Mais aujourd'hui, les acteurs du credit management élargissent leur perception aux signaux dits faibles. En gestion du risque, un signal faible, c'est un signe avant-coureur qui permet de déceler la fragilité d'une entreprise, un signe qu'il se passe quelque chose mais qui n'est pas suffisamment fort ou assez précis pour permettre de confirmer qu'il se passe quelque chose de définitif. Ce signal faible, c'est l'élément qui deviendra évident quand la fragilité se sera transformée en défaillance. Une fois que l'entreprise aura déposé le bilan, c'est l'événement ou la tendance qui fera dire « mince, j'avais les signes sous les yeux, je ne les ai pas vus car ils n'étaient pas assez lumineux ou assez distincts, mais si j'avais été plus attentif, j'aurais pu anticiper la défaillance et éviter une perte. » Toute la difficulté est dans la bonne utilisation de ce signal faible, qui est difficile à cerner. Il y a plusieurs points à prendre en compte pour qu'il devienne un indicateur. Sa fiabilité, elle est forcément moins bonne que celle d'un signal fort, et la question est de savoir quand le signal faible est utilisable. Après son importance, seul le signal faible peut avoir aucun intérêt, mais conjugué à d'autres signaux, il peut également être utilisable. Et puis également sa probabilité de se transformer en un indicateur de risque. Donc l'enjeu est donc de surveiller ces signaux et de les intégrer dans un processus de veille du risque. En d'autres termes, les signaux faibles, ce sont tous les éléments que l'on n'a pas, jusqu'à présent, modélisés ou intégrés dans notre score de défaillance.